siqalela kwisahlukwana seshumi nesihlanu siye kwisahluko sesithathu. UYehova uThixo wamthabatha umuntu wambeka emyezweni we-Edeni ukuba awusebenze awugcine. Isahluko sesithathu phantsi kwesihloko ukuhelwa nokuwa komuntu. Ke kaloku inyoka yaye inobuqhophololo ngaphezu kwento zonke izinto eziphilileyo zasendle abezenzile uYehova uThixo. Yathi kumfazi, utshilo na okunene uThixo ukuthi zeningadli kuyo yonke imithi yomyezo? Wathi umfazi kwinyoka, ezikhameni zemithi yomyezo singadla, ke ezikhameni zomthi osemyezweni phakathi uthe uThixo zeningadli kuzo, zeningazichukumisi hleze nife. Yathi inyoka kumfazi, anisayi kufa, kuba esazi uThixo mhlana nithe nadla kuzo kogabuka amehlo enu nibe njengoThixo, nazi okulungileyo nokubi. Wabona umfazi ukuba umthi ulungele ukudliwa nokuba uyakhanukeka emehlweni, ingumthi onqweneleka ukuqiqisa. Wathabatha ezikhameni zawo wadla, wanika nendoda yakhe inaye yadla. Aqabuka amehlo abo bobabini, bazi ukuba bahambaze bathunga amagqabi omkhiwane bazenzela imibhinqo. Liveni ilizwi lenkosi. Incwadana kabaseRoma isahluko sesihlanu ukuqalela kwisahlukwana seshumi elinesibini. Ukufa kuze ngo-Adamu, ubomi buze ngoKristu. Ngenxa yoko, njengokuba isono sangena ngamntu mnye ehlabathini, kwangena ke ukufa ngazo isono, kwaza ngokunjalo ukufa kwabatyhutyha abantu bonke ekubeni bonke bonayo. Kuba kuthe kwakho umthetho kukho isono ehlabathini, sibeke isono singabalelwa mntwini kungekho mthetho. Ukufa ke kwalawula kwathabathela ku-Adamu, kwezisa kuMoses nakwabo bangonanga, ngokufana nesiqhitho sika-Adamu oyintsomi yalowo ubeza kubakho. Sisuke isiphoso asaba njengoko sinjalo sona isibabalo, kuba xa abaninzi bafa sisiphoso salowo mnye, okukhona ubabalo lukaThixo nesipho esingobabalo olu lwalo mntu mnye uYesu Kristu, saphuphumela kubo abaninzi kananjalo sona isipho esinjengokuba kwabanjalo ngalowo mnye wonayo. Kuba okunene isigwebo seza ngenxa yalowo mnye, sesa egogwedweni, kesona isibabalo seza ngenxa yeziphoso ezininzi, sesa ekugwedweleni. Kuba xa kwathi ngesiphoso salowo mnye
ukufa kwalawula ngalowo mnye, kokukhona bayakuthi aba bakwamkelayo ukuphuphuma kubabalo, noko kuphiwa ubulungisa, babe ngokulawula ebomini ngaye lo mnye, uYesu Kristu. Ngoko ke, njengokuba kwathi ngesiphoso sinye kwabakho ukugwetywa kwabo bonke abantu, ngokunjalo kuthi nangesenzo esinye sobulungisa kubekho ukugwetyelwa ubomi kubo bonke abantu. Kuba njengokuba kwathi ngokungeva komntu omnye lowo abaninzi benziwa aboni, ngokunjalo kuyakuthi nangokuva komnye lo abaninzi benziwe amalungisa. Liveni ilizwi leNkosi. Phulaphula indaba ezilungileyo zivakaliswa kwivangeli kaMatheyu ongcwele, isahluko sesine, siqalela kwisahlukwana sokuqala. Waza uYesu wakhokelelwa entlango kumoya ukuba ahendwe ngumtyholi. Uthe ke ezile ukutya iintsuku ezi40, walamba ekupheleni kwazo. Wafika umhendi kuye, wathi kuye, ukuba unguye unyana kaThixo, yitsho la matye abe zizonka. Waphendula yena wathi, izibhalo zithi, umntu akaphili ngasonka sodwa, uphila ngamazwi onke athethwa nguThixo. Umtyholi ke wasa uYesu kwisixeko esingcwele, wamisa phezu kwendlu kaThixo, wathi kuye, ukuba unguye unyana kaThixo, ziphose ezantsi phaya, kuba izibhalo zithi, uThixo uyakuzivuyisela umthetho ngawe. Izithunywa zakhe ziya kukufunula, hleze uqhubeke elityeni. uYesu wathi kuye, izibhalo zikwathi, uze ungayilingi iNkosi uThixo wakho. Kwakhona umtyholi wasa uYesu entabeni ephakame kakhulu, wambonisa onke amazwi ezikumkani zehlabathi nobuhle bazo. Wathi kuye, zonke zizinto ndokunika, ukuba uthe wazithoba wandinqula. Waza wathi kuye uYesu, hamba umke Sathana, kuba izibhalo zithi, uze unqule iNkosi uThixo wakho, ukhonze yona yodwa. Waza umtyholi, wamyeka uYesu, zafika izithunywa zezulu, zamlungiselela. Ivangeli kaKristu le.
Martin, ngibulise abafundisi bonke basekhaya, ngibulise o-lay minister, ngibulise uBernard Mizeki, ngibulise abakhi, i-AWF, ulutsha, i-junior church, namagosa wethu, ngasemva ngeligama lenkosi yami kunye nomoya oyingcwele singawo apha namhlanje. Amen. Izifundo zethu zozithathu zanamhlanje zayamile kakhulu kwixesha lelende kuba zisalathisa ukuwa komuntu ewiswa nguSathane. Lo Sathana simbonile emyezweni, saphinda samva phaa kwincwadi yamaRoma aqwele kwivangeli yanamhlanje ibifundwa apha ngokufuna ukuwisa umthanjiswa kaThixo. Uyayazi yena uSathana ukuba wayengubani na kuqala, ingolesi enkulu. Amaqhinga wakhe ke uzama ukuwasebenzisa ngoku kuYesu. Besingobani na ke thina kuwo lo maqhinga wakhe esuka nawo emyezweni ukuza kuthi ngoku ngexesha sikulo esiyahamba naye. Ngoku sikweli xesha uYesu alinyamezeleyo lokuhendwa kwakhe kule lende, kuba ngako oko umntu ngamnye kufuneka ngoku angene egumbini lakhe azinike umbuzo wokuba kanene ngexesha lale lende, ngexesha lale nzila, ndiphi na noThixo wam? Ingaba ukholo lwam luqine kangakanani na kule ndoda inamaqhinga kangaka iuSathane? Athi phaa uNdumiso 51, dala phakathi kwam intliziyo ehlambulukileyo. Athi ke la mazwi yenza, awathi yenza, athi dala phakathi kwam. Siyamcenga ke ngokuThixo ngeli xesha linzima, ngoba kufuneka sinikele kuye ezintliziyo zethu, kuba kaloku ezintliziyo funeka zicocekile, zifanele ukuba siphulaphule umthetho kaThixo. Amaroma chapter 5 verse 12 to 17. Xa siphinda sijonga phaa isifundo ezibhalweni ezingcwele, xa sijonga la verse 13, athi isono sabakho phambi komthetho. Wathi wakubakho umthetho, isono sabalelwe emntwini. Izibhalo ke zithi ingelosi zisezulwini, kodwa azitsho ukuba zadalwa nini. Koko sazi ukuba zizithunywa kunye nabalungiseleli bamazulu. Asazi ukuba ke ingelosi le inkulu inguLucifer, utata waboni, yabakho yagxothelwa nini na emhlabeni ukuba izokulawula eli hlabathi siphila kulo. Umoya wakhe ke uqhube ukuba inyoka mayiqheqhelwe umama, ifike intandabuzo. Hence kwesa statement verse 13 isithi isono phambi komthetho. Bakunikwa umthetho wokwabangatyi, sabalelwa ke kuso isono eso nathi. Uyafumanisa ukuba ukhona umthetho emakhaya, ukhona umthetho emisebenzini, ukhona naphina umthetho. Ukwazi ke ngoku apha kule South Africa siphila kuwo, sibona uba umthetho awusekho kwaphela kwathithu. Khona nalapha kuthi ezinkonzweni, ngeva ke xa kukho into ekufuneka ziphakanyisiwe, zilungisiwe, kuthiwa masiye kuTenton namba ntonto, naphina ke khona ke umthetho. Qha kuxhomekeka kumntu
obekelwe umthetho ukuba uwulandela kanjani na. Apha sibona inzaliseko yentetho ka-Exodus 20 verse 5 to 6 ethetha ngesikhwele sikaThixo. uAdam wadalwa engenasono, kodwa waziselwa umthetho wokuba angadli kumthi ophakathi esidiliyeni. Akona isono sabalelwa kuye wadyobheka. Umthetho ke yinto enobungqingwa. Uyasilela ke kunceba kaThixo. uAdam usibeke sonke bantu abakumnombo wakhe kulo meko yokuba sikhawulelwe kwesi sono kuthethwa ngaso namhlanje kwizifundo zethu. Yena torho uAdam wadalwe ngenasono njengomdali wakhe, kodwa thina usabele isono singekoni nje. Siphantsi ke kwesiqalekiso. Wakophula umthetho uyagwetha. uThixo ke olithando nguPawulos uqondisisa phaa kumaRoma kwakhona nathi ukuba yena uyakwazi ukuguqula imeko. Maxa onke silandela umnqamlezo sikhunjuzwa ukuba nguYesu Kristu sasuswa kwisiqalekiso sehliswa kwindlela yobabayo. Le nto singayifanekisa ke nolawulo lwe-apartheid yangoko, apho kwakugwetyelwa intaba abesithi xa kona umntu ayofakwa entanjeni okanye ayofakwa kwi-guillotine machine. Madiba ke yena wafuna ukupromota ubabalo esithi asingabo bonke, okanye intambo inobungqingwa obukhulu bokuthi ngeke aphinde lo mntu aguquke esonweni sakhe. Ubabalo lwayanyaniswa ke ngoku ne-second chance. Kudingeka abazalwana ukuba olu babalo silamkele. Olu babalo lusisimahla, awuzalwa na. Koko kudingeka nje uba wamkele uYesu, uxhamle olu babalo nokulungisa, ungagwetywa kuba sowugwetyelwe. Davide uthi akujonga olu babalo kweyakhe impilo, avakale sithi memelela uYehova nina malungisa, bulelani kuye ngohadi, nimombelele ingoma entsha uThixo, hayi uyo lwalowo lwakhe olukreko luselelweyo, osono siselelweyo. Akavuma ukreko wazuza uxolele, ke kholosa ngoYehova yena uyakukujikela ngenceba. Thina bantu siyakuthanda ukugweba nokubona umntu egwetywa. Kwiinkonzo zethu sineencwadi zemigaqo. Phaa kwi-Mothers Union ke zinintsi iincwadi zethu ezisikhokela emigaqweni, ezisisusa lula koko kumgizibaba. Ibali lentokazi eyabanjwa irhexeza bewazi umthetho nesigwebo besazi, koko ubabalo kwabakho ubabalo, kanti bezelwa yimfundiso entsha yobabalo. Uthini uYesu xa ephendula apha kule ntombazana? Uthi hamba, emva kwesono esikhulu kangaka, hamba ungabuye wone, ndiyakukuqiqisa ndikuyalele indlela owohamba ngayo. Kanjalo oko kukuthi masingahlali sisona ngamaxesha onke. uThixo sakukholosa ngaye usijikela ngenceba yakhe. Buye sise kwivangeli yanamhlanje, vangeli
kaMateyu 4:1-11. Laa mtyholi wahenda uAdamu noEva emyezweni, nanku ngoku kwakhona evela ngexesha likaYesu. uYesu esisiwa entlango ukuba ahendwe ngulo mtyholi unguSathane. Sixelelwa ngokuhendwa kwakhe uYesu apha entlango. uYesu akasukanga nje wangena entlango. Uye kuqala wakhokhelwa okanye wenyuswa umoya oyingcwele ukuba ahendwe ngulo mtyholi. uYesu Kristu uye wazila iintsuku ezi-40, waza emva koko waqalisa ukulala. Wafika ke lo mtyholi, uyise wamaxoki uLucifer, igama lobungelosi bakhe basezulwini. Yindlala ngoku esuswini sikaYesu. Imfumana ehlangene nobawo wakhe wasemazulwini. Imfumana bexoxa ukuba baza kuthini kweli lizwe. Yesu Kristu wathetha nesisu sakhe sokuba ngoku akazokudla for 40 days. Masikhethe nathi phakathi koThixo nokutya. Umntu akaphili ngasonka sodwa, uyaphila nangelizwi likaThixo. Lona linamandla. Amen. Uthi uDavide, ilizwi likaThixo linamandla, liyasiphilisa, liyasisindisa. Uyaphila umntu ngamazwi nje aphuma emlonyeni kaThixo. uYesu Kristu wavela nakuZakheyi wathi kuye makehle emthini. Athi umculi, sinelizwini ngomzimba wakho uyokuba ngumarhosha uze ufumane imali yokuphila. Kuthiwa namhlanje khawuzimanye noThixo uyakufumana ukuphila. Awusweli nto xa uphantsi kwephiko lakhe. Sathane uthatha uYesu ayokumbeka encochoyini yentaba ephakamileyo, wambonisa bonke ubunewunewu, bonisa zonke izinto. Nathi kule lente siza kuboniswa bonke ubunewunewu, izinto zehlabathi, izinto zolonwabo. Le ntetho ke ngoku ithi apha kum kufuneka ube nenkonzo yokuhluza, ungenzi nje nanjani na. Ukholo lwamenza uYesu Kristu akwazi ukumelana nezililo. Wavuma uYesu ukuba akhokhelwe umoya oyingcwele. Nathi zizasifikela ezi zilingo, njalo nje abanye sezibafikela. Ingaba ziza kusifikela ke sindawoni na? Ingaba ukholo lwethu lakube luqine kangakanani na phambi koThixo? Iva uSathane uthi kuYesu kwakhona, ukuba uthe waqubuda kum ndakukunika eli lizwe. Siyagula ngokwasemoyeni, afika uSathane akube ngexesha usagula. Ithi impendulo kaYesu Kristu, jikela emva kwam Sathane.
xa kwimithetho elishumi athi ungaze ukhahlele okanye uqukude umfanekiso oqingqiweyo kuba mna ndinguThixo wakho, ndinguThixo onekhwele. Thixo ufuna umntu ke bazalwana oqamela ngaye othembekileyo, oza kuthi ndifuna wena wedwa Thixo empilweni yam. Ufuna umntu ongazuba ejika-jika kuba uThixo nalapha kuthi akahananisi. uThixo uthembekile ngamaxesha onke. Khange uYesu Kristu apha kule conversation yakhe noSathana abe namazwi amaninzi abe ephikisana naye. Khange avumele nemimoya yangaphandle ilawule ingaphakathi lakhe uYesu Kristu. Athi umculi, iguqule yami intando, masihlaleni ke apha entlanga. Nyana wolahleko owayethathe konke wahamba wabheka ezweni elimnandi waphalapha, kodwa wathi ukubetheka elizweni wadibana nenzingo wabuyela ekhaya sengasenanto, sekunzima kuye. Waxolela ukubuyela kuyise, wathi uxolele ukutya nantoni na esekhaya imvuthuluka wanengcambu zehagu. Sesi sisu ke esinengxaki efuneka sisigadile. Ingaba zintshutshiso na, yindlala na, uxinaniso na elinokusahlula nelizwi likaThixo? Impendulo ithi nakanye. Umntu ophila ngezwi lakhe akathethi nantoni na, engenzi nantoni na. Kulapho nentombi eyayisequleni yaqula umbongo isithi kungawo amandla avele enkosini. uYesu Kristu wayengekho nje entlango, kodwa elapha entlango wayelambile, kodwa waqinisekisa ukuba uSathana lo afike kuye ufika egcwele ezaliswe ngamandla ezulu, amandla akhe ayevele kuThixo. Bazalwana, lilizwi likaThixo elingaphinde likuvuselele. Lilizwi likaThixo lingakutshintsha. Lilizwi likaThixo elinokugcina ukuye uphilile ngalele nto. Ukuba ungaphulaphula ilizwi lomntu lakusa kwaNtshabalala, ilizwi lomntu liyatshabalalisa ngamanye amaxesha. Ilizwi ke lenkosi liyathetha kuthi ungavuka nakaloku nje uvuke sowuwile, uphinde uphakame, uphilele kuYesu Kristu. Masiphakameni ke ngoko maKristu, kuba kaloku umntu sithi akaphili ngasonka sodwa, uphiliswa lilizwi nomthandazo. Nomlwelwe owayegula ixesha leminyaka eyi-38 egula weva ilizwi waphila. Namhlanje sifile ngamazwi abantu. Endleleni siyahendana, endleleni siyakhubekisana, sidinga ke ngoku ilizwi likaThixo. NoLazaro wathetha kuThixo wavuka. Nawe namhlanje thetha noThixo wakho uphakame. Intombi yayinethombe legazi yakuchukumisa umqukumbelo wengubo kaYesu yaphila. Nawe chukumisa namhlanje ipen button kaYesu, uza kuphila, uzokufumana ukuphila.
ukuphila. Umlomo kaThixo ke uyadala xa uthetha yena, uthetha uAlpha uOmega. Mawasanele la mazwi ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.